بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай закат дакъа дуьйцуш дара вай Мухьаррар жайни чуьра, марханна, суьйренна еш хилла йолу вай дарсанашкахь. ТӀаккха яра вай хьалха закат, шин мажлисехь закат хьолаш дийцира, дӀадаханчу метте, дӀадаханчу дарсехь вай мархан сахьанаш дийцира. Тахана закат дуй ша, закат хьокъехь, иза хьан оьшург мила ву, хьанна эца мега, хьайна эца ца мега, и закат хьолаш дуьйцур ду вай. Дала Къуръан чохь: «إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها وفي الرقاب والعاملين عليها وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل». Алла Дала Къуръан чохь билгалйина ю-кх и агӀонаш. ТӀаккха «إنما الصدقات للفقراء», Дала уггар хьалха хьахбинарш «للفقراء والمساكين» аьлла. Цул тӀаьхьа «والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم» хьахина. То есть оцу тӀехь болх беш закат дӀасадоькъуш берш. Цул тӀаьхьа «والمؤلفة قلوبهم», дегнаш тӀедерзадархьама, дегнаш тӀедерзадархьама. ТӀаккха хуьлийла иза дин чу ван гӀерташ, хуьлийла иза дин чу хӀинца веана, дин тӀехь чӀагӀвалийта. Цул тӀаьхьа «وفي الرقاب والغارمين», في الرقاب иза уьш паргӀатвала лууш волу лай ву, то есть набахтера санна хуьлий выкупить вала лууш волу саг ву. Цул тӀаьхьа «والغارمين» декхархо ву, цул тӀаьхьа «وفي سبيل الله» ву, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг, «وابن السبيل» ву, новкъахь виснарг, некъ боьхна виснарг ву, путник. Уьш Дала билгалбинарш, Къуръан чохь билгалбина болу нах бу, и закат дохуш болу нах бу уьш. Закат дохуш болу нах бу уьш. ТӀаккха дукхах дерг, вайн ма-хаъара, дукхах дерг и пекъарш, мисканаш юкъа боьлху уьш, пекъарш, мисканашна луш ду закат. Дукхачу хьолахь, как бы самая известная категория ю-кх иза. ТӀаккха иштта хьал ду, и закат дохуш болу нах, и закат и ограниченный ду иза. Закат мо цунах ши барам гӀоттина, ши бехкамаш гӀиттина, и хьан-хьанна мича-мича луш дац и закат. Закат хьан, масалан, боберашна луш дац закат. Масалан, бац, массарна а хета-кх боберашна закат догӀу аьлла. Боберашна уьш пекъарш ду аьлла боху закат. Уьш бобераш ду аьлла ца догӀу царна закат. Кхетий шу? ТӀаккха, масалан, бобер ду, но ахча долуш, таро йолуш бер ду-кх, масалан. Бобер далахь а, цунна закат ца догӀу, дала йиш яц цунна закат. Иштта хьал ду. Цунаха закат хьокъехь, закат хьанна догӀу, хьенан эца йиш ю, хьанна эца йиш яц, цунах лаьцна хьехор ду вай таханна. ӀатӀа ибн Ясаро дийцина хьадис ду, 592-гӀа долу хьадис ду кху жайни чохь, жайни тӀехь хьош волчун. Абу СаӀид ал-Худрис дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تحل الصدقة لغني إلا لخمس», аьлла. Вехаш волуш волу саг вуй, таро йолуш волу саганна закат догӀуш дац шуна, элира боху Делан Элчано. Дала бакъо яц шуна, цунна иза эца, хьаэца бакъо яц шуна, элира боху. Пхи саг воцург аьлла. То пхи саганна и вехаш валахь а закат догӀу аьлла-кх цо. Пхи саганна и цунна хьаэца агӀонаш ю-кх уьш. Иза уггар хьалха عامل عليها ву. И закат дӀасадоькъуш саг ву иза. Закат гулош дӀасадоькъуш саг ву. Болх беш ву-кх иза оцу министерство закатехь. Болх беш ву-кх иза. Белхало ву иза, то есть распределитель ву иза. Цунна оцу министерствоса оцу цо вовшах деш долу ахча дуй, цу юкъера определённый мах хӀотта боху. Зарплата эр дуй вай цунах. И болх цуьнга байтархьама зарплата хӀотто цунна. Оцу тӀера дала йиш йолуш ду цунна и зарплата. Цо ша шена лууш долу ахчанаш хьаийда мега бохург дац иза. Иза, масалан, фондехь болх беш вара, я распределитель вара аьлла, масалан, бала. Даже Ӏелимаш наха фондаш цу юкъе ца йогӀу олу цхьаболчара, хӀунда аьлча иза лакхара гӀотто дезаш ду. То есть лакхара цхьаммо гӀотто дезаш ду иза цунна. Пачхьалкхо гӀотто дезаш ду цунна иза. ТӀаккха цундела и хӀума тахана, можно сказать, доцуш ду иза. أو لرجل اشتراها بماله. Я, масалан, закатан елла йолу хӀума муха кхача йиш ю вехаш волу саге, Делан Элчано ма-аллара. Цо закат, масалан, эмкалш ю вовшах тоьхна. Цу юкъера ваха а воьдий, оьцу-кх цо эмкал, шена эмкал еза олий, оцу министерствогара оьцу-кх цо иза, и эмкал. Иштта а кхача йиш ю цуьнга аьлла Делан Элчано. Но яра ма, как бы, цунна сагӀина елла яц, цо эцна ю ахчанца цхьаьна. То есть ахчанах эца йиш ю бохург ду-кх иза. Шена лаахь, таро йолуш волу саге, ваха а вахана, масалан, и закатанна билгалъяьхна йолу эмкалш цу юкъера, масалан, я машенаш, башхалла яц иза, цу юкъера шена хӀума эца йиш йолуш ю-кх ахча делла. ТӀаккха أو غارم, я декхархо аьлла цо. Декхар ду цунна, вехаш саг ву и ша, амма декхар вахана-кх иза. Декхар муха вахана аьлла, Ӏелимаш наха билгалдина, нахана юкъахь барт бан маслахьат дан гӀерташ декхаре вахана-кх иза. Муха хуьлу иза? Масалан, шиъ ву вовшаха ца ховш цхьаммо саг вийна-кх, масалан. Царна юкъе маслахьат дан вахана иза. Маслахьат дан вахча, цо олу, ер саг ас сайна тӀе лоцу шуна, олу цо, масалан. Яра цо ца ховш вийна ву, масалан, ас маслахьатан лелош ду цо и хӀума. Ас ер саг сайна тӀе лоцу, олу цо. Вайн ма-хаъара, ца ховш саг вийча 100 эмкал дала деза. 100 эмкал, 100 эмкал — это 100-150 тысяч долларов. ТӀаккха и иштта гӀори мо иза аьлла Ӏеламнаха. Шен личный декхарш тӀехула, масалан, тахана цхьа миллионер ву, ну, цунна декхарш ду-кх, масалан. Декхарш ду цунна, там, цхьанхьа миллион ду, вукхунахь кхин миллион ду, вукхунахь пхи миллион ду, масалан. Ну, цунна закат ца догӀу цунна. Цунна декхар дара аьлла, закат ца догӀу цунна, шен личный декхар дара аьлла. Ткъа тем более иза ахча долуш, таро йолуш, шен жим-жим дӀалуш иза валехьа, муххале а ца догӀу цунна. Ткъа цундела кхузахь вуьйцучуьнга нехан маслахьатан тӀехула декхаре вахана вехаш саг вуй, таро йолуш ву саг. Цунна закат дала йиш ю аьлла Ӏеламнаха. Цунна закат дала йиш ю, Делан Элчано кхузахь билгал ма-дарра, цунна закат дала йиш ю, и нехан хьакъ тӀеийдина, шена тӀеийзадина, цо шена тӀедожийна дера, иза нехан маслахьат дуьхьа лелаш хилла дера, цунна закат дала магадина. Иштта хьал дара. Ткъа أو غاز في سبيل الله, Делан Элчано аьлла, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш таро йолуш саг валахь, цунна а дала йиш ю аьлла. Масалан, джихӀад деш саг ву, ткъа гӀазотехь ву иза, ну, таро йолуш ву-кх иза. ГӀазотехь ву, таро йолуш а ву. Иштта волу сагана а закат дала йиш ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунна яра, масалан, шен вогӀуш, водуш, там, не знаю, герз дерг, кхидерг, цу юкъе вогӀуш ву иза, цу юкъахь цунна закат дала йиш ю. ТӀаккха вуьшта Ӏеламнаха аьлча, масалан, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу эскар дуй, масалан, бусулбачу нехан эскар дуй, бусулбачу нехан эскар, бусулба пачхьалкхан эскар. Цунна шен зарплата а долуш, шайн дӀахӀоттийна уклад йолуш, ткъа машен ерг, герз дерг, кхиерг царна дӀалуш а йолуш хилча, тӀаккха цунна закат ца догӀу боху Ӏеламнаха. Цунна закат догӀу, церан хӀоттийна зарплата ца хилча. То есть оцу эскарна хӀоттийна зарплата ца хилча, тӀаккха царна закат догӀу. Иштта хьал ду. أو مسكين تصدق عليه منها فأهدى منها لغني. И пхиъ лойла агӀо мила ю вехаш волу саге закат кхача йиш йолуш долу? Масалан, пекъар ву, миска ву, цунна закат делла цхьаммо. Цо ваха а воьдий, шен лулахочунна сагӀа ло-кх цунна тӀера, масалан, боху вай. СагӀа шена лаа а лой, совгӀат до-кх цо цунна тӀера, масалан. ТӀаккха хӀинца, масалан, шиъ-пхиъ эмкал елла-кх, масалан, пекъарна закат юкъера. Оцу пхиъ эмкалха шен лулахочунна, вехаш волу, таро йолуш волу сагана ваха а воьдий, совгӀат до-кх цо цхьа эмкал, масалан. Иза дала йиш йолуш ду боху цо. То есть мискачу хьаэцна цунна дӀаделлехь, тӀаккха а кхача йиш йолуш ду цуьнга аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, закат вехаш волу саге. Яра хьадис Абу Дауд, Ибн Мажаса, Хьакимса дийцина хьадис ду. Цхьаболчара ша оцу Абу СаӀиди къамел ду аьлла яра. Делан Элчан къамел доцуш, Абу СаӀиди къамел ду, иза мел гергахь ду боху. Иза цуьнан къамел хилар. Иштта хьал ду. Иза ша кху юкъахь деанарг долуш ду, иза цигахь кхин дуьхьал догӀуш хӀума дац. Иза цо хьадестина-кх иза, цхьацца ахькамаш, закатах лаьцна долу, закат эца йиш йолуш болчу наха хьокъехь. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис ду, أن رجلين حدثاه أنهما أتيا, цхьана шина саго дийцира боху Ӏади ибн Хиярс шега, шаьшшиъ Делан Элчанна тӀе а вахана, шаьшшимма, يسألانه من الصدقة, сагӀа дийхира боху Делан Элчане. ТӀе а вахана, закат тӀера ахча ло шайшинна аьлла. ТӀаккха فيهما، فقلب فيهما البصر فرآهما جلدين боху. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьаьжча, цхьаммо олу цунах аьлла, дикка хьаьжира боху Делан Элча цу шинге тӀе. СагӀа деха веана волу ши саг вуй, сагӀа де аьлча, закат деха веана волу ши саг вуй, цу шинне тӀехьаьжира боху Делан Элчан. ТӀаккха тӀехьаьжча, цхьа мелла шога аьлча, дика хир дац иза, цхьаммо цунна тӀехьаьжча, гӀийла хетта-кх цунна, ша пекъар, миска вуй гуш хилла-кх ша тӀехьаьжча, доцца дийцича. ТӀаккха я цхьа иштта цхьа таро йолуш ца хилла-кх ша тӀе ма хьаьжнехь. Цул тӀаьхьа вай долийна долу хьадис дара, أتيا رسول, ши саг тӀе а веана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьшмо ахча дехча, Делан Элчано цу шинге тӀе а хьаьжна элира боху: «إن شئتما أعطيتكما», аьлла. Шуьшинне лаахь, ша шуьшинне лур ду шуна сагӀа, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шуьшинне лаахь, ша лур ду шуьшинне аьлла. «ولا حظ فيها لغني ولا قوي مكتسب». Амма шуна хаийла, элира боху Элчано, бакъо яц шуна вехаш волу саганна и закат хьаэца. «ولا لقوي مكتسب». Ахча даккхалуш, дегӀахь гӀора а долуша, ахча даккхалуш волу саг вуй, масалан, то шена тоъала ахча даккхалуш волу саг, цунна бакъо яц шуна цу тӀе закат хьаэца, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть хьакъ дерг доцург билгалвина-кх цо. ТӀаккха шу таро йолуш балехь, я шу ахча даккхалуш балехь а, шу бакъо яц шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀера закат ийда. Цул тӀаьхьа Къабисато дийцина хьадис ду, Ибн ал-Мухарикъ волуш волла: «تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه», Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчу а вахана, сагӀа деха вахара ша боху, закат деха вахара ша боху. ТӀаккха: «فقال أقم حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها». Делан Элчано элира боху, жима собар де аьлла. ХӀумма а йогӀе хьаьжна, тӀаккха ша цхьаъ тӀеягӀахь ша лур ду хьуна, элира боху Делан Элчано цуьнга. То есть собар де, цхьа жиммал сагӀа дахьаш вогӀе хьажийтан цхьа аьлла. ثم قال: يا قبيصة, тӀаккха цул тӀаьхьа шен насихьат дира боху Делан Элчано. Я Къабиса, Къабиса, хаалахь аьлла. Цуьнан цӀе ю иза. إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة. Ахча деха кхаа сагана бен бакъо яц хьуна, элира боху оцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къабисатига. رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك. Ткъа Делан Элчано боху, хьалхар верг иза саг ву хьуна, шен, масалан, маслахьат юкъе а вахана, вай хьалха вийцира таро йолуш волу саг, маслахьат юкъе а вахана, маслахьат юкъе а вахана, и шена тӀе а лаьцна, нехан бала, нехан маслахьат дуьхьа тӀе а лаьцна, иза дӀаяьхьнарг вуй, и дӀадаьхьнарг вуй, и цуьнан бакъо ю хьуна деха, элира боху. حتى يصيبها ثم يمسك. И ша тӀетакхина долу декхар дарий, ша тӀеозийна долу декхар, иза дӀатаккхалца цунна бакъо ю хьуна деха, элира боху Делан Элчано. Иза вай хьалха вийцинарг ву иза. ТӀаккха: ورجل أصابته جائحة. Цхьаболчу цу хенахь Ӏеламнаха олу, цхьаболу сахьабаша, царна юкъахь хилла и нах, и нахана юкъахь маслахьат деш, нехан бала шайна тӀелоцуш, тӀаккха нехан гӀуллакхе хьовсуш, иза, и чӀогӀа хилла-кх царна юкъахь и нах, иштта нах хилла-кх иза. Ойла е тахана, хьан хьайн декхар дац иза. Я ахь сага вен ца вийна. Масала, ваха а вахана, нехан дов юкъе вахана хьо, я нехан декхар юкъе вахана хьо, ваха а вахана, и дӀадерзийтархьама, цӀий ца Ӏанийтархьама, хьайна тӀелоцу-кх ахь иза, масала. ТӀелаьцна дӀадахьа ма дезий хьан иза. Иштта нах хилла-кх цу хенахь, иштта гӀиллакхаш хилла цу хенахь, дуй? Тахана вай санна дац. Цунаха: ورجل أصابته جائحة. ورجل أصابته جائحة. Цхьа саг ву, шолгӀа верг, сагӀа деха, ахча деха или сбор е эр ду-кх вай тахана лору маттаца. Бакъо ерг мила ву аьлла, Делан Элчано элира боху. أصابته جائحة. Цунна вон тӀедеана. Вон тӀедеана, бала тӀебеана-кх цунна, боккха бала тӀебеана. اجتاحت ماله, цунна мел долу хьаькхна ахча дӀахьош. Муха олу цунах, цхьаммо кинут вина иза, я цхьаммо ахча хьадаьккхина цуьнгара. Я, масалан, цунна мел долу беш, масалан, беш яг дӀаяьлла цунна, я даьхни мел дерш делла дӀадевлла цунна. Иштта хӀума тӀе Ӏоттаделла волу саг, فحلت له المسألة, Делан Элчано боху, иштта волу саганна бакъо ю хьуна деха боху. حتى يصيب قواما من عيش. Меттаваллалца, то есть когаш тӀе гӀотталца, цунна, масалан, оцу чуьра аравала, оцу балан чуьра аравала, ахча деха бакъо ю хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бакъо ерг ду цо дуьйцуш дерг. Дика ду бан ца бан Делан Элчано. Иза бакъо ю, и доцуш бакъо яц боху цо деха. И доцуш бакъо яц боху деха. أو قال سدادا من عيش. ورجل أصابته, кхоалгӀа верг ву хьуна, أصابته فاقة حتى يقوم ثلاث من ذوي الحجى من قومه. Иштта цхьа саг ву хьуна, вон тӀедеана цунна, хало тӀееана цунна, или, масала, мел долу даьхни дӀадахана цунна, ткъа цунна къоман юкъера, цунна тайпан юкъера кхаа саг ву хьала а гӀоттий, хьекъал долуш волу кхаа саг ву хьала а гӀоттий, цуьнга шега ца дехийтархьама. Иза хаза доцун дера. Цу хенахь хилла иза, тахана а дац иза хаза. Масалан, хӀора ваха а вахана, со декхаре ваханера, хьайнехь динга динера аьлла сбор йича, иза, масалан, хаза дац иза. Хаза дац, цу хенахь хилла иштта Ӏадаташ, иштта гӀиллакхаш вай санна. ТӀаккха тахана цунна тайпанах волуш волу, цунна тукхамах, цунна шича, маьхча, кхин верг хьала а гӀоттий, цо цара, масалан, кхайкхадо-кх иза, масалан. Я ваха а води паччахье, я, масалан, оцу закат охӀлуне ваха а води, или закат дӀасадоькъуш йолу министерство ваха а води, иштта ала-кх цо, хьахдо-кх цо и хьал, масалан, иштта, иштта хьал дара тхан шича кӀанте, тхан вешан, масалан, иштта, иштта хьал хиллера, цунна накъосталла дан вариант хир яра аьлла. ТӀаккха: فما سواهن من المسألة, тӀаккха и доцург кхечу агӀора ахча деха мегаш дац шуна боху Делан Элчано. يا قبيصة, аьлла-кх цо. ХӀай Къабиса, хаалахь, سحت يأكلها. Хьарам ду хьуна иза, يأكلها, и сагӀа а дехна, и доцуш сагӀа а дехна, дехна долу ахча, иза хьарам ду хьуна, صاحبها سحتا. يأكلها صاحبها سحتا. Цо дууш долу ахча хьарам хир ду хьуна, аьлла Делан Элчано. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду яра бух болуш. ТӀаккха кхузахь кху гойтуш дерг хӀун ду? Тахана вай тӀеӀитталуш долу хьолаш царна, масалан, тахана ара волу, яра шайтӀа адам, масалан, ара волу, наха гӀовшах гӀо деш гича, гӀовшах сагӀа луш гича, гӀовшаха орца болуш гича, ца лало-кх иза, масала, Ӏедале. Ца лало, тӀаккха цара олу, хӀа, короче, яра дӀакъовла еза, яра лавка дӀакъовла еза. Цкъа хьалха сбораш чу ерза хьоьсий уьш, наха еш йолу сбораш, масалан, 10 миллион, 15 миллион, 20 миллион наха гӀуш тухуш хилча, Дела, яра-м вай гол ца долуш, кхечу агӀор дагӀиш ма яц аьлла, иза дагахь ма лаьтта, тӀаккха фонд хӀун аьлла диниг, аймани олий, хьан боху, масалан, цара гӀо динчу санна, наха гӀо дина долу хьал, масалан, я Ахьмадца дӀакъевли, я Адамца дӀакъевли олий. Иза тахана нехан гӀуллакх хуьлуш ца лалаш долу хӀума ду иза. Тахана нах гӀовша орций хилча дика ду. Нах муххале гӀовша орций хилча дика ду. Тахана гӀовшаха цара гӀо деш хилча, накъосталла деш хилча, сема хилча. Тахана, масалан, цхьанний бала тӀе беача, кхана кхечунна тӀе бан йиш ю иза. Но иза муха олу цунах, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и гур хьалха Делан Элчанна заманехь хилла и хӀуманаш. Делан Элчано мукъарло йина хӀуманаш ду уьш. Ткъа Делан Элчано ша лелийна хӀуманаш ду уьш шен накъосташна, масалан. Тахана цхьаъ хьан тӀе во, иштта, иштта, цкъа меттехь къа бийса тӀе веана, ткъа цо олу собар де, цхьаъ сагӀа дахьаш валлалц собар де. Ткъа Делан Элчано даже хийла меттиг ю, Делан Элчано, кӀентий, яра нах иштта, иштта хьал ду, яра орца дехаш бехкина бу, окху нахана гӀо дан деза аьлла, Делан Элчано дӀакхайкхина меттигаш ю. Иштта гӀо дӀакхайкхина меттигаш ю. ТӀаккха и цара гӀовшах тухуш хилла, Делан Элчанна чӀогӀа самукъадолуш хилла цу хӀуманна, даже иштта меттехь аьлла: «من سن في الإسلام سنة حسنة», аьлла Делан Элчано хьадис а ду. Вай динехь хаза суннат юкъадаьккхина волчунна, цунна тӀаьхьа мел ваьзна волчунна, цо даьккхинчул сагӀа хир ду шуна аьлла Делан Элчано, дӀо цхьа гали дети дахьаш, цхьаъ дуьххьара ван вина, цо вахьа ма диллинехь Делан Элчанна чӀогӀа самукъадаьлла. Ткъа иштта хьал ду, цундела гӀовшах гӀоьнча вай дино кхойкхуш ду иза. Дино кхойкхуш ду, ФСБ-на ца деза иза. Я Ӏедална а ца деза иза. Нах гӀовшах гӀоьнча хилийта ца лаьа царна. ГӀовшах орций хилийта а ца лаьа царна. ТӀаккха шай киснол ца доьдуш кхечул дахийта а ца лаьа царна, доцца дийцича. Цундела иза муха олу цунах, шен харш чохь хилча, дика хӀума, хаза гӀиллакх а ду иза. Тахана, масалан, окху вай ма баххара, инца вайна юкъахь ду-кх, товш дац ша шена деха, масалан. Но тахана цхьа кӀелвисна-кх, бакъволу хьакъ долуш кӀелвисна-кх иза. Наркоман вац иза, Ӏедал белхало вац иза, Делан мостагӀа вац иза, муртад вац иза, мунафикъ вац иза, масалан, нах кинут бина лелаш вац иза. Но тӀеӀоттаделла-кх цунна, хало тӀеӀоттаделла-кх цунна. Масалан, баха, бакъволу хьакъ долуш хало тӀеӀоттаделла-кх цунна. Я, масалан, бер ду цунна дӀа хӀунехь дина миллион делла, мах тоха безаш, масалан. Иштта болчу меттехьа гӀовшах орций хила дезаш ду. Амма цхьа шеко яц, талла дезаш а ду иза. Тахана, масалан, мила-мила ара а ваьлла, со меттехь со СВО вахана, сан ког дӀабаьккхинера аьлла, суна сбор е аьлча, цунна сбор е еш ма яц, Делан мостагӀа ву иза. Масалан, баха вай. Ткъа цундела иза хӀора а шен харш чохь хила дезаш ду, амма гӀовшах орций хила безаш бу. Ткъа цигахь аманат лардан дезаш ду. Масалан, саг араваьллий, цхьана гӀовшах тухуш ду, иштта меттехьа и нехан доверие дӀа ца яккха дуй. Масалан, и ямарт хила йиш йолуш вац, и совнах сом деанехь, и дӀакъовла езаш ву. ТӀаккха совнах сом деанехь, кхечунна дӀаделла, я цаьргара пурба даьккхина хӀума дан дезаш ву. Ткъа и хӀума лардан дезаш ду, иза цхьа шеко яц, цхьа харш чу гӀоттош, бусулба Ӏедал хилча, ма бусулба Ӏедало харш чу гӀоттор дара иза, яра мунафикъаш йоцуш. Цундела иштта наха гӀовшах орций хилла, Делан Элчан заманехь хилла, массо а хенахь бусулба нах хилла бу, хир болуш а бу, алхьамдулиллахӀ. Цул тӀаьхьа Ӏабдул-Мутталиб ибн РабиӀа ибн Хьарисо дийцина хьадис ду. اجتمع ربيعة بن الحارث والعباس بن عبد المطلب. РабиӀати Ӏаббаси шиъ гӀовш кхеттера баха. فقال: والله لو بعثنا هذين الغلامين قالا لي. То есть, яра Фадли, яра Ӏабдулла, я ши кӀант дӀа а вахийтина, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, къамел дайтинехь хӀун дара те аьлла цу шимма. فأمرهما على هذه الصدقات, я нахана сагӀанаш дӀасадоькъуш балха вахийтинехь хӀун дара те аьлла. فأديا ما يؤدي الناس وأصابا مما يصيب الناس. ТӀаккха зуда яллале хан йолуш ву яра шиъ, ткъа нахана дузуш долу сом а дузур дара цу шинна аьлла-кх. Ден вежарш гӀовш кхетта, къамел дина-кх доцца дийцича, дуй, баккхийчара гӀовш кхетта, яра кегий наха зуда яллале хилла боху и шиъ, Ӏабдуллаи, яра Фадли, зуда яллале хан тӀекхаьччалла цу шинна. ТӀаккха цу шиммо, Делан балха вахийта везара-кх ша, зуда ялор яра шайн чу воьзар вара аьлла, тӀаккха оцу балха вахийта дагадеана-кх царна сагӀанаш дӀасалуш. Эр ду, закат эр ду-кх вай, министерство заката. Цига балха вахийта дагадеана-кх цу шинна, тӀаккха цига сом дузур дара царна аьлла. ТӀаккха فقال: فبينما هو في ذلك جاء علي بن أبي طالب тӀевеара баха. فوقف عليهما, цу шинна тӀегӀуьттира боху. فذكر له ذلك, иштта хьахдира цу шиммо, فقال علي: لا تفعل, ма делаш, элира боху Ӏело. Ӏела а ма ву церан тайпана тукхамах. Ткъа Делан Элчан тайпа ду иза, цунна тӀе хьадогӀур ду вай. لا تفعل، فوالله ما هو بفاعل. Валлахи, ша дойтур ма дац цу шинниг. ТӀаккха иштта церан юкъахь гӀовшах алар хилира боху, яра тхоьца цхьаьна хьагӀе ваьлла, хӀинца, масалан, хьо Делан Элчан новц вара аьлла, Тхоьца цхьа хӀума Ӏоттавелла ву хьо, элира боху цу шиммо. ТӀаккха, قال علي: أرسلوهما، فانطلق واضطجع، فلما صلى رسول الله سبقناه إلى الحجرة. Иштта шаьш Делан Элчанна тӀе дӀачукхечира боху. Ӏелица цхьаьна, Ӏело аьллашехь, дӀа чубахара шаьш боху, и хьагӀда. حتى جاء فأخذ بآذاننا، ثم قال: أخرجا ما تسرران, аьлла. ТӀаккха иштта дӀадийцал шайшинна, шайшимма хьагӀдинарг или шайшинна решить динарг дӀадийцал аьлла, хьагӀдира боху. وهو يومئذ عند زينب, Зайнаб бинт Жахьш йолччохь вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шайшимма цхьаммо къамел дийр ду вайшиннах аьлла, къамел дӀадира боху. فقال: يا رسول الله، أنت أبر الناس. Хьуна ма хаара, хьо уггаре дика саг ву, элира боху шайшинна гергаш саге. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шичара хуьлу-кх уьш. ТӀаккха, وأوصل الناس, хьо гергарло чӀогӀа лелош ву, وقد بلغنا النكاح, тхо зуда яла замане тӀекхаьчна тхо, элира боху. То есть зуда ялал даккхий хилла тхо, وجئنا لتؤمرنا على بعض هذه الصدقات, балха хӀиттийна тхо, элира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. فنؤدي إليك ما يؤدي الناس, аьлла. Оха наха ма-дарри, наха хьа ма кхачадарри дӀа а кхачор ду хьуна даьхни. То есть ямарта а хир дац хьуна. ونصيب ما يصيبون. ТӀаккха нахана хир долу иштта ахча а хир дара тхуна, зарплата а хир дара тхуна, аьлла цо дӀа болх бича. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалам, вист ца хилира боху. Вист ца хилира, жоп ца делира боху Делан Элчано. ТӀаккха Делан Элчан хӀусамнанца тӀехьа, пардо тӀехьара хьа а хьаьжна, къамел ма делаш, элира боху. Вист ма хилалаш, дуьхьал ма валалаш аьлла, дуьхьал вист ма хилалаш аьлла. Делан Элча ша вист хиллалца, вист ма хилалаш аьлла. Ну, кхетта-кх иза, вахью дуьсуш хила мега аьлла, кхетта-кх иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано эцу меттехь элира боху жима хан аьлла: إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد, аьлла. Шуна ма хаара, кӀентий, шу сан тайпанах ду, сан тухумах ду, ткъа вай закат ийца йиш йолуш дац, элира боху. Мухьаммадана а закат мегаш дац, я цунна тӀаьхьена а, цунна тайпана а закат мегаш дац, элира боху. إنما هي أوساخ الناس. ادعوا لي محمية. ТӀаккха и закаташ, нехан закаташ, Элчано элира боху, нехан закаташ, иза оцу ахчанна тӀера цара луш, и цӀандархьама луш хӀуманаш ю уьш, элира боху цо. То есть, как бы, это отходы, аьлча муха дара гӀазкхийн маттахь? Отходы от денег людей. Цара цӀандархьама, шайн ахча цӀандархьама дӀалуш ма дуй и 2,5%. Ткъа иза, и 2,5% не самый лучший вариант, аьлла цо. Вайна мегаш яц иза. Вайна мегаш яц, Дала вайна ца магадина иза. То есть Мухьаммадна а ца магадина иза, Мухьаммад тайпана а мегаш дац, вайна ма хаара, закат и ца хуучарна а. Ткъа Делан Элчан тайпана тукханах болуш болу, къурайши тайпанах болуш болу нах буй, царна закат эца мегаш дац. Царна закат ца догӀу, доцца дийцича. Иза АллахӀ Дала шен цхьа хьикмат царна дина хир ду-кх иза. Нехан кисан нах, Делан Элча и цун тайпана болуш болу нах кисан ца хьежийта. وكان على الخمس, иштта Махьмия бохуш волу хьайнех вара боху, хьакхайкхал суна иза, элира боху Делан Элчано. Иза тӀехӀоттийна вара боху гӀазотехь доккхуш долу ахчанна тӀе, тӀехӀоттийна вара боху иза. Хумус юй, и гӀазотехь доккхуш долу ахча Делан Элчано хьаоьцуш хилла. Делан Элчано пачхьалкхан гӀуллакхашна лелош хилла иза. Казна ю-кх иза. Казна, общий казна ю иза, иза гӀазотехь яга иза общий казна хилла, гӀазотехь доккхуш. Цигахь ограниченеш яц закат тӀехь санна. ТӀаккха ва Навфал ибн Хьариса хьакхайкха шена, элира боху Делан Элчано. Навфал ибн Хьарис ибн Абдул-Мутталиб хьакхайкха шена аьлла. ТӀаккха шиъ хьавалира боху. ТӀаккха Махьмиятига элира боху. Махьмията тоже и важа ву-кх, казна тӀе хӀоттийнарг ву-кх. Окху хьайнехканна Фадл буй, цунна Делан Элчан шича ву-кх хӀара. Фадланна хьайн йоӀ дӀаерзор ю Ӏа, элира боху Делан Элчано. Навфал ибн Хьарисига элира боху, окху Абдуллайна хьайн йоӀ дӀаерзор ю Ӏа, элира боху. ТӀаккха цу шиммо дика ду, элира боху. ТӀаккха Махьмиятига элира боху: أصدق عنهما من الخمس كذا وكذا. Казна чуьра окху шинне никахь деш, окху шинне махӀар а цу тӀе дӀалур ду Ӏа, элира боху. ТӀаккха, амма махӀар кхузахь хьахдина дац боху кху чохь. Иштта Делан Элчано юха шена совгӀат делира боху Абдуллас. Шена совгӀат делира, ثم اضطجع عليه فقال: يا أبا، أنا أبو حسن القرم، والله لا أريم مكاني حتى يرجع إليكما ابنكما بحور ما بعثتما إلى رسول الله. فقال: إن هذه الصدقة إنما هي أوساخ الناس, элира боху Делан Элчано. Кхечу риваятехь. Иштта, хуийла шуна, закаташ наха шайн даьхни цӀандеш луш ахчанаш дуй. وإنها لا تحل لمحمد. Мухьаммадна иза мегаш дац шуна. ولا لآل محمد. Делан Элчанна тайпанна а мегаш дац шуна, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Кхузахь вайн дезаш долу хьукам ду. Кхузахь вайн дезаш долу хьукам ду, яра ша дийцар юкъера доьшуш дерг хьукам хӀун дара вайн? Иза заката Делан Элчан тайпанах болуш болу, къурайши тайпанах болуш болчу нахана закат догӀуш ца хилар. Царна луш хилча казна чуьра луш ду. То есть общий казна ю, государственный казна, цу чуьра луш ду цигахь. Иштта хьал ду окху хьадисехь деанарг. Цул тӀаьхьа Так, сабар делаш, бисмиллах, ах сахьт дӀадаьлла. Джубайр ибн МутӀимс дийцина хьадис ду: مشيت أنا وعثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، أعطيت بني المطلب من خمس خيبر وتركتنا. Ӏусман ибн Ӏаффанс элира боху элчане, алейхиссалату вассалам, дийнахь: я Расулаллах, хьайн тайпанах болуш болу, Бани Абдул-Мутталиб болуш болу нахана яра пятый часть хӀонс яла ма ели ахь. Тхо дита ма дити ахь, тхо тайпа дита ма дити ахь аьлча, ونحن وهم منك, тхо а хьан тайпанах ма дара, жима генара далахь аьлла. بمنزلة واحدة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элира боху: إنما بنو عبد المطلب وبنو هاشم شيء واحد аьлла. ХӀашим тӀаьхьенах болуш болу мел долу и тайпа дуй, иза цхьаъ ду шуна, элира боху. Хьукмангахь цхьаъ ду шуна иза. То есть закат догӀурш, ца догӀурш буй, масалан. Закат догӀурш, ца догӀурш, иза къурайши тайпанах. То есть иза муха хилинца, церан да Къурайш ву, ткъа цунаха цу тӀера Ӏа дуьйна дахь мел волу, оцу юкъехь болуш болу наха, оцу хьукман юкъе богӀуш бу шуна, Али Мухьаммад олу царах. Оцу Али Мухьаммадан юкъе богӀуш бу шуна уьш, аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Иштта хьал ду. Йо, Рафи ибн Хадиджо дийцина хьадис ду, Абу Суфьянанна, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Сафван ибн Умайятана ва Ӏуяйна ибн Хьуснанна ва Акъраъ ибн Хьабисна, كل إنسان منهم 100 إبل, Делан Элчано оцу нахана хӀоранне, цара иман диллинчу хенахь, я Мекка хьайоккхучу хенахь ду-кх хӀара, хӀоранне 100-100 эмкал делира боху. 100 эмкал делира боху. ХӀоранне, ойла елаш. 100 эмкал — это 100-150 тысяч долларов. Я нах, цхьа нахана хьалхабевлла, влиятельный нах эр дуй вай цунах. Нахана хьалхабевлла, тайпана хьалхабевлла, Меккана тӀехӀоттина хилла ву Абу Суфьян, шуна ма хаъара. ТӀаккха влиятельный нах хилла, яра кхузахь хӀунда дуьйцуш ду яра хьадис, مؤلفة القلوب буй, Дала Къуръан чу хьахбина болу. Дегнаш тӀедерзош берш буй, царна закат дала мегаш хиларг ду вайша дуьйцуш. Цхьаболчара керста берш цу юкъе богӀу аьлла, иман диллай, иман диллинчул тӀаьхьа, и дог чӀагӀда, дог тӀедерзда нах буй, масала, маслахьат ду-кх цигахь оцу нахана закат далар. ТӀаккха иштта меттехь волчунна згрев йоккху ахь, масала, хьан аьтту балехь, таро балехь. Делан Элчано шен аьтту ма хилла, таро ма хиллехь царна делла-кх и ахча. Делла, тӀаккха وأعطى عباس ибн Мирдас бохуш волчунна, Ӏаббас ибн Мирдас волчунна Делан Элчано жима кӀезгох делира боху эмкалш. ТӀаккха цу меттехьа Ӏаббасо байт элира боху. Байт элира боху, кхо байт ялийна цо. Яра хьайнехки, со ша тӀаьхьа вуьйш а ма вацара хьуна, я царах ледара а ма вацара хьуна. ТӀаккха я дуьхьало ечу хенахь, примерно цхьатерра дуьхьало йина а ма дара хьуна, аьлла, иштта байт элира боху доцца аьлла маьӀна. ТӀаккха тахана сийсазвина волу саг цкъа хьала а элур ма вац элира боху цо. То есть ша царах адлирит вина, царал гӀелвина боху ду-кх аса Делан Элчано. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату, кхочушдира боху цунна и 100 эмкал. И цо байт аьллачул тӀаьхьа. Иштта Ӏалкъат ибн Ӏуласа бохуш волу сагана 100 эмкал делира боху цу дийнахь. Цу дийнахь хьагуш долу суртаца 600 эмкал. 600 эмкал Делан Элчано сагӀина делла. 600 эмкал — это почти миллион долларов. Иштта хьал ду шуна. Иза муаллафатул къулуб, дегнаш тӀедерзда маслахьат долуш болу нах буй, царна закат далар дара, окху хьадисехь деанарг. Абу Рафи, أن النبي صلى الله عليه, Абу Рафи дийцина хьадис ду, بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم. Бани Махзума волуш волу саг вахийтира боху Делан Элчано закат хьалагулда. فقال لأبي رافع: اصحبني فإنك تصيب منها. ТӀаккха Абу Рафиъига элира боху оцу Бану Махзума волуш волу саго, шеца хьавола, хьуна жимма згрев хир ю хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, فأسأله فأتياه فسأله. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Делан Элчано тӀе ван хеттира боху цо шуна: مولى القوم من أنفسهم وإنا لا تحل لنا الصدقة. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: مولى القوم من أنفسهم. Тахана вай паргӀат баьхна болу нах буй, цу хенахь муха хилла, тахана, масалан, хӀинца Делан Элча ву-кх, алейхиссалату вассалам, или Абу Бакр ву-кх. Абу Бакр ву паргӀат ваьккхина волу саг вуй, то есть маьрша ваьккхина волу саг вуй, лай. Цунна мавла олу цунах, Ӏарбу маттахь мавла боху, цунна тайпана относить веш ву-кх иза, доцца дийцича. Цунна тайпана относить веш ву иза, ткъа муха тӀебаьхкина нах, муха эр дара вай, хӀинца вай маттахь аьлча, масалан. ХӀинца и тӀебаьхкина тӀелаьцна болу нах буй, уьш санна хьукум ду церан. ТӀаккха тӀебаьхкина болу нах а церан тайпана ву олу-кх, масалан, цхьа чкъор, ши чкъор, кхо чкъор дӀадаьллачул тӀаьхьа. Иштта хьал ду кхузахь дерг. Ткъа Делан Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам, тӀелаьцна волу сага иза цунах лоруш ву аьлла боху цо. ТӀаккха цо, масалан, цо маьрша ваьккхинехь, иза цунна тайпана лоруш ву аьлла. ТӀаккха: وإنا لا تحل لنا الصدقة, шуна ма хаари, тхо закат хьаэца йиш йолуш дац аьлла. То есть и сага, хӀинца Абу Рафи хьоьца дӀаван йиш яц боху ду цунна иза. То есть иза тхан мавла ву, то есть тхан оха тӀелаьцна саг ву, ткъа цундела иза хьоьца оцу балха тӀе ван йиш йолуш вац аьлла боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза имам Ахьмада, Абу Давуда дийцина хьадис ду, Насаис, Тирмизис, цӀена малх санна хьадис ду. Иштта хьал дара и тӀелаьцна болу нах а царна юкъа боьлхуш хилар. То есть Къурайшо тӀелаьцна болу нах а царна юкъа боьлхуш хилар. Салим ибн Абдилла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ибн Ӏумарс дийцира аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ӏумарна Делан Элчано ахча лора баха. العطاء. فيقول له عمر, Ӏумарс алар баха: أعطيه يا رسول الله، أفقر إلي منه. Соьл а хьашт долчунна ло иза, олар боху, суна а ца луш. Ӏумарс, радияллаху анху. ТӀаккха Делан Элчано олар боху, алейхиссалату: خذها، خذه فتموله. Хьаэца иза, алар баха Делан Элчано. Хьаэца иза, хьайна дита хьайна лаахь, хьайна ца диэшахь, хьайна ца оьшу аьлла хетахь, تصدق به, нахана сагӀина дӀалур ду аьлла. ТӀаккха وما جاءك, тӀаккха Делан Элчано билгалдира боху цунна, иштта ахча далар, эхь ду, дац, хаза ду, дац дуьйцу-кх Делан Элчано. وما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف. Хьуна нагахь санна Дала ризкъ тӀедерзадахь, я иштта хьуна ахча хьадогӀахь, нагахь санна ахь дехна а доцуш, ахь кхайкхина а доцуш, غير مشرف, я хьо кӀелгӀиттина а воцуш, эр ду-кх оцунах, иштта цхьа корта хьалаийбар дуй, иза ду-кх ишраф яр. То есть, масалан, толпа юкъахь вехаш волчу иштта ша заметить вайта муха хир дара куьг ийдар. Ахь куьг ийдина а доцуш, ولا سائل, ахь дехна а доцуш, хьуна ахча хьадеанехь, فخذه, эхь дац хьуна, хьаэца, элира боху Делан Элчано. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. وما لا فلا تتبعه نفسك. Иштта деана доцург цунна тӀаьхьа ма хьежалахь, аьлла Делан Элчано. То есть оцу ахчанна тӀаьхьа ма хьежалахь, цуьнга са а ма тислахь бохург ду иза. Иштта Ӏумарса цул тӀаьхьа дуьйна дахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, فمن أجل ذلك كان ابن عمر لا يسأل أحدا. Иштта Ӏумаригара и деана долу дела, Ибн Ӏумарса цкъа цхьаьнггара ахча ца доьхура баха. ولا يرد شيئا أعطيه. И хьадис хезинчу дуьйна дахьа, шена хьадеана долу хӀума юха а ца тухура баха Ибн Ӏумарс. Деха а ца доьхура боху, амма шена дахьаш веанехь цхьа а юха а ца тухура баха. Иза а гӀиллакхашах гӀиллакх ду, сагӀа хьаэцар, ца эцар, совгӀат хьаэцар, ца эцар, цу хьокъехь деана долу. Иза бух болуша хьадис ду Бухари чохь, Муслим чохь деана. Ира сагӀа дехар ду кхара. СагӀа дехара кху хьокъехь деана масайтта хьадис ду. СагӀа дехар мегаш ца хилар, и дика ца хилар, тӀаккха и хьакъ доцуш доьхуш долу, уггар хьалха кху юкъе догӀуш дерг хьакъ доцуш доьхуш долу сагӀа ду шуна. СагӀа дехар болх бар ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Масала, вай хьаэлира, маца деха йиш ю, маца хаза ду, маца хаза дац, масалан. ТӀаккха сбор я мегаш ду, дац, йича дика йолуш, ца йича дика йолуш хьахдира кхой, масалан. Шен хьашт долуша, цхьа бала тӀе оттабелла хилча, масалан, адаман. Ткъа иштта, масалан, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду кху хьокъехь, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сагӀа дехар ду шуна. لا يزال الرجل يسأل الناس. Адам нахера сагӀа доьхуш хилахь боху. То есть яра арахь попрошайничать дер ду кхе доцийцича. СагӀа доьхуш, массо а хенахь сагӀа доьхуш, Ӏадат хилар ду кхе цунна. Болх хилар ду кхе цунна и сагӀа дехар. حتى يأتي يوم القيامة, къематдийнахь иза вогӀур ву шуна боху, وليس في وجهه مزعة لحم. Юьхь тӀехь чӀор доцуш, юьхь тӀехь жижиг доцуш вогӀур ву шуна иза боху. То есть и шен юьхь тӀера вахь деккхина-кх цо доцийцича. Юьхь Ӏаржо муха олу, масалан, юьхь тӀера чӀор деккхи цо, цӀока яккхи олий, и ду-кх иза. То есть иза къематдийнахь хир долуш ду цо, متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Юьхь тӀехь жижиг доцуш вогӀур ву шуна иза боху къематдийнахь, бу дуьнен чохь болх а бина цунах нахера сагӀа доьхуш, шена эшахь ца оьшахь, и ахча дехар матта тӀедирзинарг вуй, и ахча дехар матта тӀедирзинарг ву-кх иза. ТӀаккха цхьаболу молланчаш хуьлу, уьш шуна ма хаарий, масалан, и массо а хенахь нехан кисана хьоьжуш, и ахча доьхуш, и ахчанаш попрошайникаш санна лелаш и нах, оцу нахана иза хир долуш ду. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «من سأل الناس أموالهم», кхузахь билгал до яра, кхузахь дуьйцуш дерг муьлха сагӀа ду. Делан Элчано боху, нахера сагӀа доьхуш волу саг تكثرا боху, шен са валархьама, хьашт долуш доьхуш дац цо иза. Са валархьама доьхуш ду цо иза. «فإنما يسأل جمرا», боху, къематдийнахь цунах цӀе бина тӀулг хир бу шуна боху, я цӀе йина алу хир ю шуна боху. Къематдийнахь цо мел доьхуш долу сагӀанах цунна барамалла цӀе дина Ӏаьчка хир ду шуна, я тӀулг хир бу шуна боху. «فليستقل أو ليستكثر». ТӀаккха шайна хьовсийла шу боху. Шайна лаьа дуккха а деха, шайна лаьа кӀезга а деха. Амма цунна бекхам иза хир болуш бу шуна къематдийнахь. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Цунах, и хуьлу цунах болх а бина, и привыкнуть дина, и Ӏадат дина, и сагӀа дехар ду, иза мегаш дац, иза хьарам ду, Делан Элчано ма-аллара, иза иштта Ӏазап хир долуш хӀума ду къематдийнахь. Зубайр ибн Ӏаввамо дийцина хьадис ду. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «لأن يأخذ أحدكم حبله». Делан Элчано боху, шен муш хьаэцна, шен муш ги а тоьхна. «فيأتي بحزمة الحطب», вахана, хьуьнах вахана, цхьа цӀов дечка а гулйина, «على ظهره», шен букъ тӀе а тоьхна, «فيبيعها», хьа а вена, базар и дӀа а юьркина. «فيكف الله بها وجهه», АллахӀ Дала оцунах бахьана дина, Цунна юьхь ларъяр боху цо. Цунна юьхь ларъяр, то есть юьхьӀаьржа ца хӀоттар, юьхь тӀе цӀока ца яккхар боху ду-кх иза. Нахегара ца дехар. ГӀоли ма ду шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, من أن يسأل الناس, нахера доьхучул а боху. ХӀун ала гӀерташ Элча, Ӏалайхиссалату вассалам? И хӀуъа дина, бахьанаш лела а дина, бахьанаш лела, нахегара ца доьхуша, и бахьана дина ваха а вахана хьайн рицкъ даккхар гӀоли ду хьуна боху, нах хӀун дийр ду хьуна? Делан Элчано боху: أعطوه أو منعوه. Я хьуна лур ду цара ахь доьхахь, я хьо юхатухур ву цара. Я хьо юхатухур ву цара. Бухари чохь деана хьадис ду иза. Цундела и нахана хьалха юьхьӀаьржа ца хӀотта, ваха а вахана, ша шен къа а хьегна, болх а бина ахча даккхар гӀоли ду шуна боху, хьо нахегара деха дезаш хьан хьал далахь и ахча. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и къахьегар дуй, ша къахьегар, ша рицкъ даккха гӀертар бахьанаш леладар ду-кх цо дийцинарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Самурат ибн Джундубу дийцина хьадис ду, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш 603-гӀа долу хьадис ду, кху жайни чохь: إن المسألة كد боху. Нахегара ахча дехар хала ду шуна боху Делан Элчано. Нахегара ахча дехар хала ду шуна. كد. ТӀаккха يكد بها الرجل وجهه. Иза адаманна юьхь тӀе цӀока йоккхуш хӀума ду шуна иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إلا أن يسأل الرجل سلطانا. Шиъ воцург, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шиъ воцург. Иза муха оцу товш дац шуна, юьхь тӀе цӀока йоккхуш хӀума ду шуна, хала хӀума ду шуна, вон хӀума ду шуна, аьлла-кх Делан Элчано. Тирмизи чохь деана хьадис ду яра. Шиъ воцург аьлла. Шен хьакъ долуш, деха хьакъ долуш волу паччахь аьлла цо. Царна обратиться дина, царна хьуна иштта, иштта, иза хьо санна болчу нахана ахча луш меттиг ю-кх иза, хуьлийла пенсионный фонд, хуьлийла иза закат, масалан, закат дӀасадоькъуш меттиг. Например, хьан декхар ду, и декхар хьан билгал до, ахь царна дӀа а гой, ахь кехат дӀагойту, масалан, сан оццул декхар ду олий, цара хьуна и ахча выписать до, я и декхар дӀакъовлу, масалан. Иштта хила дезаш дара вай дин далахь, вай бусалба пачхьалкх елахь дуй. Тахана акхара, аш сбораш ма е боху, аш тидам бинехь. Хьалха аьллачунна тӀе боху ас. Сбораш ма е, иза товш дац нохчашкахь. Иза товш дац нохчашкахь. Марздалар дика дац. Марздалар дика дац, цхьа шеко яц. Амма цо ца боху хьа а буьйлу метти, аймани фонд ма ю, цо шен киса хьадостур, шен пазат хьайостур ю шуна. Цо лур ду шуна, оьшахь мелла а, триллионаш далуш, до, хӀу оцу сигал басахь берш, триллионаш луш, уьш баркош Ӏаш ма бу. Хьабуьйлу, и 20 миллион, и 30 миллион, и 500 миллион дӀакъовла царна проблема яц шуна, ца боху адамс. Кхетий шу? Цо хьа а буьйлу шу проблема решить йийр ю ца боху цо. Аймани фондехь шорта ахча долушехьа, ца боху цо, оцу нехан должникийн шен гӀуллакх оха решить деш ду шуна, хӀинцале сбор яц шуна. Сбор яйша йолуш яц шуна. ТӀаккха иза вай нохчийн къоман юкъахь товш дац, шу юьхьӀаьржа гӀитто тхуна ца лаьа. Цундела хьадуьйла метта муфтияте а хьадуьйла, пенсионный фонде а хьадуьйла, тӀаккха аймани фонде а хьадуьйла. Оха шу вопрос дӀакъовлур ду, ца боху цо. Цхьа дош ца боху цо цунна цу хьокъехь. ХӀинца иза новкъа деана, походу, лакхахьара указка Ӏайеана ФСБ-ра, короче, темаш дӀакъовла аьлла дуй, сбораш ма яйта нахе аьлла. ГӀовшах дукха чӀогӀа сем бу я нах, иштта карзах бовлахь-м кхара хьашт доцург дан а там бу аьлла, шен амар хьадеана, амар Ӏа ма деана, яра ваха хайна, церан амар, шайтӀан амар дӀадоьшуш ву. Ткъа цундела ца боху цара хьоьга, оха гӀо дийр ду шуна, оха дӀакъовлур ду шуна, да, хуьлуш хуьлу наггахь 20 миллион минус воцуш хуьлу, 30 миллион, 100 миллион минус воцуш хуьлу, тӀаккха юьхьӀаьржо тӀейогӀуш хуьлу, бер цомгуш хуьлуш хуьлу, ца боху цара, оха дӀакъовлур ду. Цундела бусалба нехан мохк хилча, бусалба нехан пачхьалкх хилча, бусалба нах шайн махкахь элой хилча, яра хӀуманаш хир дацара нахана юкъахь. Яра хӀуманаш дӀакъовлур дара, масалан. Саг ваха а вахана, цхьаьнгге юьхьӀаьржа гӀитта а ца везаш, вахана шен бала бийца а бийцина, и, масалан, шен гӀо дайта, шен аьтту бан меттиг хир яра цунна дуй. ТӀаккха и боху Делан Элчано, паччахьна тӀе а вахана, я паччахьо билгалйина йолу метте тӀе а вахана, деха мегар ду шуна боху Делан Элчано. أو في أمر ما لا بد منه. Я ца ваьллачу дийнахьа деш дерг боху Делан Элчано. Ца ваьллачу дийнахь деш дерг. И ду-кх иза хало тӀе а еана, ца ваьллачу дийнахь деш дерг как исключение ю иза. Иза а Делан Элчано мегар ду шуна боху, кхидӀа дерг дика дац шуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ибн аль-Фиррасис дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أسأل فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра кхунах лаьцна дац, масалан, ша цхьа хӀума хатта мега аьлла, хеттира боху Делан Элчано. Делан Элчано ма хатта элира боху, وإن كنت سائلا فلا بد. Ткъа илла-билла хатта дезаш валахь, тӀаккха хатта мегар ду хьуна элира боху. Я дикачу нахе хатта Ӏе хоттуш далахь аьлла. Яра Ахьмад, Абу Дауд, Насаис деана хьадис ду. Яра кхузахь дуьйцуш дерг сагӀа хила йиш йолуш ду, сагӀа деха мега ша аьлча, ца мега аьлла. Вуьшта хаттар хила йиш йолуш а ду кхузахь дерг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца оьшуш долу хаттарш деш хазахеташ ца хилла цунна доцца дийцича. Иштта хьал ду кху хьокъехь, сагӀа дехарх лаьцна, цундела цу юкъехь далийна иза. СагӀа дехар хьокъехь. Я, ну, ша хьадис а гӀийла хьадис ду иза. Цундела кхин баш дийца. Тидаме ца леци вай иза. Иштта хьал ду, тӀаккха кхин цхьа мажлис хьаэццал, иншааллахӀ. Вай кхуза хьадис дисна, цхьа ялх, ворхӀ, бархӀ хьадис дисна, даккхий ду иштта, цундела вукху мажлис дӀатоттур ду, кхане дӀатоттур ду вай иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай беркат дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай закат охӀлунах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна юкъахь беркат совдолчарах дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна вай мохк паргӀат боккхийла, сийлахьчу АллахӀ Дала, Дала ма боххура, Дела ша реза волчу агӀор, Дала ма боххура Ӏера дахар лойла-кх вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.